Bormattún ekkán bahana asé dé cúdu honnán ARSA. ARSA ye attack goijjé, étolla mottí operation gora foijjé. Hér modde kissú manúic duk faiyé, kissú dheiyé. Sirif ítar bahana híyan, híyan loi 3 din mani te gan gaibo diya, guri guri. Te ehón sual aibo de, sual doiya ókkole dibo de ri. ARSA attack goijjé de hoóñtte 2017-ot, 16-ot. Arkanottú Rohingya Musolmanor genocide tui cúru goijjé hoóñtte refugee Bangladecor mazé kobar boinné 2016 ar 17-or age ar kudún manúic maijjot, koro koro kemp banaiyot, koro koro gola raikkot, te finor mazé ki ARSA asíl né? Íngulu suala no asíl. Tóile ín ki goijjot? Ín ham goijjot de niki? Ekkán. Dusra nombor mazé ARSA dikká to héndilla oinno dece, oinno montekar mazé manúic zone héndilla de hátiyar dóijje de asé, self defense gore de, tar zulumor karone. Te hítarare hone endilla zulum goijjón né, ziyán here de Gambiyar torofottú ze tamfura goijjé iri hotá. Tóile buzá zar, tor bútore kissú feñs asé. ARSAr bahana di fura koumore céc goijjó de híyanor dolil yián. Tesara nombor óilde ARSA hoó de íba kiyólla uiththé, tor dece zulum goródde Rohingya Musolmanore, Rohingya bordac gorí no faredde, zar karone mair háite háite 70 bosór fani tará president manúic ókkol fura duniya, all duniyat agagura ói giyé goi. Zere dehere Rohingya urat foredde, bili mora dhikka ói giyé goi Rohingya. Kiyólla? Tui cánti diyodde hétolla manúic ín ki neille de? Naki tui dase zalaiyot de hé neille de? Hámaká zalaiyot óibo. Tóile zehón zalani furani beci bari zargoi, tóile maincé bordac gorí no fare, pitta fari gele goi, tarfore híte dóre. Toi híte dóijje de hátiyar, toi hátiyar dórai dibo honna? Tui. Iín iín hudún zodi gele, íte baser de fore. Íte baser de fore. Hoppure zulum goijjot, hoppure genocide goijjot, endilla óibo de tui hoi no farot. Rohingyalla matiya kiyó nai hén buli, tui de mone hoó hén gorí aiccot de, hoótte hoite, ziyótte tui dase Bortaniyattú azadi faiyot híyalotin. Kintu ehón tarár fore Allar rahámot óiye, eén hudún manúic tarár pokké thíyaiyé, ziínor karone hákikot dase añárar foijjonto foóñsise, añára buzít faillám de, waki Rohingya Musolman mozulumor cikar. Tui dase koum forok gorí, dormo forok gorí, ede zulum ín goijjódde. Asole hín uggúa thair onuzai dec icca. Bortaniya failor mazé saágoi. Bortaniya zehón hér hókumot asíl, híyator mazé dec zaga hínor mazé Rohingya asíl ki no asíl. Ehón tui nai hoile, tui kúam Bangali hoile tor gán hotá luwa no zar. Tui kúam Bangali buli hoi bahana diya de to manúic ínore genocide goijjó. Ehón ar ki hoito sódde? Ín kunú hotá ar iya. Allaye háir gorouk. Ítattú bahana cúdu híyana. ARSA attack goijjé, añáttu operation gora foijjé. Hé 3 din ma gan hín gaibo de. No faribo. حقیقت چھپ نہیں سکتی بناوٹ کے اصولوں سے، کہ خوشبو آ نہیں سکتی کبھی کاغذ کے پھولوں سے۔ No faribo. Allaye hókkor sát de hámica. Ziyán ó híyan Allar torofottú ó. Hafez Ataullaye zodi danda ibá no dito, añárar mamela hér foijjonto no foóñsito. Hafez Ataullaye danda ibá donor karone ekkán arekkánor loge ki nam hoó, cága. Ek arekkánor loge cága. Hétolla ibá danda ibá donor karone kissú manúic moijjé, kissú manúic duk faiyé, duk faiyé, hár agottú no faiyé, ARSA no nelok, no nelok. Ar duk fadde to ARSA niyelle. Tóile ARSAr dakkar karone pokku thela dase ki nam gore de, alemi adalotor mazé mamela foóñsise goi. Borma basoni nai, te zirun gan gaibo gok, age adde pise, Rohingya hók faibo, bizar faibo. Rohingya bizar faibo de. Baki hók loi dibo, hók dibo, hone loi dibo de, kengu loi dibo de, henda ami no zani. Ze tara siyasot zane tara zanibo de. Kintu Rohingyar pokke bizar óibo, Gambia bizar faibo, Borma kosurman, Gambiya hók, Rohingya mozlum. Yián báci uribo. Baki ehón Rohingyar fokke ze de Rohingyar koti furon goriba, Rohingyar transfer system goriba, Rohingya bidecot asé de hín, konsulote gola nola here zaga zomin zin kobza goijje, Mog bagi ókkole kobza goijje, baáttu natala Mog ókkol ani ere fara ókkol boi di, inore lette tuli diyo, Rohingyare Rohingyar gór bani don, zaga banai don, fara banai don. Iín gudun kam zin asé hín kone goribo de, yián óilde de suala. Hítara goródde óile añára faiyum né, no goródde óile añára no faiyum. Tobe hítara uán goribo beci tu beci, oi genocide óiye, Borma mujrim, kunna kunna falana falana. Bas, hítarar bisar endilla endilla. Hítara híyan gori dibo de. Bas, añárar mosola ziyán asé, góror zebar ekkán mosola ziyán asé, decor hókdar monor hókuk fonor mosola ziyán asé, híyan Allaye behétor zane kon surotor maze híyan ói aibo, híyan tohón añára no zani. Baki bekkúne añára dua goijjum, incállah, mumkin za asé ta faisala añárar fokko ódikkán. Ko bosór baade faisala fai hín Allaye behétor zane. Yar bútore ehón Mog adde Bormaye decor bútore asé de kuno mozlum musolmanore gañri, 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 ek házar video no laibo diya. Inni Crocs dibo, inni dibo, onni ki nam koi dutek pot dibo, onni alu gusta, alu gula adde fiyaz dibo, onni gusta ek bista dibo, tel uggwá dibo, ek házar foto adde video no laibo diya. Moge fele no laibo, Bormaye fele no laibo. Yar bútore gañri, gañri, gañri goribo de tara hama. Rohingyatti zuban loibo, Mogotti zuban loibo, Hindutti zuban loibo, Rohingyar maiyafunotti loibo, Rohingyar biriyanitti loibo, Rohingyar berayanitti loibo, hozorot ókkol, buzurg ókkol, lamba lamba dari wala asé, hinore momotti ani di hinotti loibo. Ein óile beggín dolil ókkol loibo diya ferai furai gañri farar maze gañri gañri, gañri gañri, bilir somoto gañri gañri, ite in goribo diya hín. Hín gono duniyai ehón gono nake duk no hár. Ham no óibo. Añára dua goijjum de, Allaye añárar hókkan koñtte mila, decot koñtte zai faijjum. Nizor zindigit furai giyói 70 bosór mozlumiyotor maze sukor faní felai felai. Nizor nosol gune zin asé, generation zin asé, itara óile yián añárar dec, yián añárar fara, yián dabi gori fariban. Ehón fusgille ere hodine molile de hodine tui kori oro. Añí Bormar bole, Bormar bole, bole hode ki hotá? Tui kori oro. Añí Mongdur bole. Ehón bole bole ziba zargoi, iba fure zagoi moton. No, añí Mongduiya, añí Buzidoiya, añí Arkainna. Yián koibar moton añárar generation-e, yiánor bebosta mumkin ede kone goribo, kone gori di faribo, yiánolla añára dua goijjum. Añára to fure giyói, mumkin kone táikkum. Ummote Muhammadiyar bodda bosda de sittin baina sittin wa sab'ina embili hor. Yián to kaze kaze ek moitse gai. Te generation ókkol nosol ziba asé mumkin, iba hókdar boni decor maze kissú hókuk loi kama hókuk táiye de nizor zindigi híyan gori fare fán. Beggín kéyal goijjum, kucíc goijjum. Fata fati ar no goijjum. ARSA, ARSU, Islami Mahaz, ki nam go, iya, ARA hín ha bad dibi loi. Emikka iya gan uggwá go. Siyasi filor maze ham goredde híno. Moidani filor maze ham goredde híno. Lain uggwá maze aiyé zogoi. Utara ite ARSAr basá denne Bormaye, tuáñra hobo de 2012 maze ki óiye? Era ARSA no asé. Ite ARSAr basá denne, te ki nam koi, tui hobo de 84 maze ki óiye? Ite ARSAr basá denne, folana te ki óiye? Ite hoó Rohingya deicca no ne, folana dese Gaffar sáb ki asíl? Ite hoó deicca no ne, kuwa Bangali ne, folana radio station hotá hoiba hon. Endilla endilla gorí munazarar maiddome direct midiyar samne prokacco gorí dan dan nizor sual nize tuli, nizor juab nize diba de. Kara hoó de, ze siyasi level ma ham goró tuáñra. Sual tuli juab diba, midiyare sual tuli juab diba. Tarfore sisi zaga borabor de tak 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 lagibo.